ekout linformasion seki nou minis inn koze. Linn dir, zame li pa'nn trouv okenn zanfan dan sa baz la. Nou pe servi nou zanfan. Me non pa, nou pa pe servi okenn zanfan mizer, zanfan malad nou. Nou pe demann li enn twa akoz nou napa. Nou demann li zis enn ti bout later. Depi ena boukou dimoun inn dir li pou kone kan pou al ebene demin, konbien ladan depi kan pe fer demars pou zot gagn terin. Me li pou trouve parski nou pa enn bann manter nou, ni nou pa enn bann mandian. Nou pe zis demann li enn ti bout later parski tou sa dimoun la, la kouma li dir, ena enn twa. Me selman tou dimoun la gagn met deor parski pa pe kapav travay pou peye COVID-19. Me nou pa pou kapav met nou fami dormi deor, me se pou sa ki nou pran enn bout later ki pou gouvernman. Me se sa ki nou pe inplor li, nou pe dir li si li ti kapav donn nou sa ti bout later la. Laminister inn dir koumsa tou dimoun desann ebene demin, desann housing. Ofet, desann housing pou ki zafer? Pou al fer anrezistreman. Me zot pa deza anrezistre? Wi, zot deza anrezistre, me zot pou reanrezistre. E nou koumsa zot fer ar nou. Sak fwa ou al ebene pou later, ou fer demars later Caroline, dir ou koumsa la, wi, nou pe pran ou an konsiderasion. Dan lot semenn ou pou resi, dan 2 mwa ou pou resi, la 2 mwa ou vini, linn perdi ou dosie, li dir ou koumsa linn bliye kot linn mete, li pe fer travay la. E la, konbien fami ki ena isi? Se 56 fami ki, 35 fami ki dan problem la. Se pa 56, se 35.